Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, Цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды делегаци ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Вольвач сӕргълӕудӕй. Фонд «Мир мост Осетия» цӕттӕ у кадетон скъолайӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ. Скъоламӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг. Районты ӕрӕвнӕлдтой фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Знауыры районы раст кӕнынц Цъирлаты хъӕумӕ фӕндаг. Хуссар-Ирыстойнаг драмон театр спектакль равдыста Дзӕуджыхъӕуы. Майы мӕйы та Цхинвалмӕ ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны Ирон театр. Президент Гаглойты Алан бацыд кадетон скъоламӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой ахуыргӕнӕндоны куысты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, кадетон скъолайӕн баххуыс кӕнынӕн цӕттӕ кӕй у фонд «Мир мост Осетия». Фонд «Мир мост Осетия» ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты фыццаг ӕххуыс бакодта кадетты скъолайӕн компьютерон къласы хуызы. Кадетты скъола бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыр цӕуа ӕмбӕлон уавӕрты ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, загъта президент ӕмӕ банысан кодта, фонд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Я тоже хочу поблагодарить наших друзей за то, что вот тот вклад и сегодня вот первый раз на территории Республики Южная Осетия для наших детей, для наших кадетов вот такой очень существенный вклад, очень огромный подарок. Да. И мы вместе с тем понимаем, что Южная Осетия является частицей русского мира. Фонд, который поддерживает кадетов и в России, на всей территории Российской Федерации, за пределами России. Хотим выразить огромную благодарность за поддержку. И я думаю, что это только начало. Мы хотели, чтобы эта школа была под нашим патронажем, потому что у нас в планах есть еще дооборудовать ее спортзал, актовый зал. Но вот к новому учебному году, я думаю, что все это будет здесь доставлено, смонтировано, и дети будут получать образование, ну, в хороших, как сказать, технических условиях. Ӕмгуыстад цӕуы Националон иртасӕн институты коммуникациты размӕцыды иумиаг проекттӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд, ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Мӕскуыйы кусӕгон балцы куы уыд, уӕд. Уый фӕстӕ бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрадимӕ дӕр, куыст цӕудзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы фӕлгӕтты хъомыл кӕныны фӕдыл. Вместе просто обязаны создавать для наших детей все условия, чтобы и учились, развивались, причем достойно. И очень рад, что вот даже настроение детей, ничего не говорят, но настроение чувствуется. Если в такое сложное время мы вместе находим и возможности, и силы, и помогать, поддерживать, и делать условия, улучшать условия, вот это придает, наверное, и стимул, и на личном примере показывать, что дух патриотизма это у нас на генетическом уровне заложено. Просто не имеем права его не развивать и не поддерживать на таком достойном уровне. Скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ фонды минӕвӕрттимӕ Гаглойты Алан федта ахуыры процесс, аныхӕстӕ кодта кадеттимӕ. И в этом классе у нас два чемпиона. То, о чем я говорила, один Цховребов вот стоит, недавно он приехал. И Марат Джоев у нас вчера уехал на сборы, опять на соревнования российские. Вот такой у нас подрастающий поколение. Правильное. Сендар Джахрабукскана. Да. Молодцы. Информатикӕйы кабинет бирӕ азты дӕргъы уыд афтид, ныр йемыдзаг у компьютертӕй ӕмӕ дзы абон фыццаг хатт ауагътой урок. Скъола райста дыууын компьютерӕй фылдӕр. Спасибо вам большое. Нӕнизнынут, нӕм стут, мӕн стыр бузныг сывӕллӕттӕн, кӕй лӕггад кӕнут, кӕй сахуыр кӕнут, мӕ сӕ размӕ кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Информатикӕйы предмет абоны царды у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ фыццаг хатт абон сбадтысты компьютерты раз. Мои познания в компьютере до этого момента были очень слабые. Что я умела, так это включать и выключать его. И то только в ноутбуке. Но сейчас, сидя за новыми компьютерами, я понимаю, что эти знания мне помогут в будущей профессии. Кълас ӕм ӕлхӕд ӕрцыд сӕрмагонд ахуыргӕнӕн инвентар дӕр, партӕтӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ сӕ ӕнцонӕй гӕнӕн ис фӕгыццыл кӕнын дӕр. Просто дети в таком восторге, вы просто себе представить не можете. До сегодняшнего дня дети изучали информатику с книжкой и с тетрадкой. С сегодняшнего дня наши дети садятся за такие компьютеры. Ацы аз ма сфӕлындзысты спортивон ӕмӕ актон залтӕ. Кадетты скъолайы къухдариӕгад ма фӕнд кӕны, цӕмӕй фонд Мир Мост Осетия ӕххуысӕй сӕрмагонд стипендитӕ лӕвӕрд цӕуой скъолайы иууыл активондӕр кадеттӕн. Предложение, которое поступило от руководителя фонда, я скажу вам честно, даже было очень неожиданно, что еще детей отдельно стипендиантами сделать, ну это вообще даже во Ну, сне это не на снилось. самом Это деле очень придаст очень большой. такой серьезный импульс для Конечно. в плане повышения качества и уровня образования в школе. Плитяна Коцтрауль, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач хицауады уӕнгтимӕ бацыд Мзиугомы сывӕллӕттӕн цы лагерь аразынц, уымӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач, хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ арӕзтады министр Элдзарты Константин инспекцион азылды рӕстӕджы бацыдысты Дзауы районы Мзиугомы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕн цы лагерь аразынц, уымӕ. Кусы дзы арӕзтадон фирмӕ Бадо. Перед каждым коттеджем будет здесь благоустроена площадка. Напротив каждого здания здесь по две беседки. Беседки тоже из бруса уже заказали, и они тоже готовы. Делегацийы къорд федта административон бӕстыхайы цы куыстытӕ цӕуы, уыдон. Лагеры кусджытӕн дзы уыдзӕн хатӕнтӕ ӕмӕ 150 адӕймагӕн хӕрӕндон. Это посадочные места наши такие. Кухонный блок. Кухонный блок. Ам сӕ дих кӕны линия раздачи, нӕ дих кӕны. Кухонный блок ма посадочный места. На второй этаже. Уже этот, номера для этих, для управления. Кабинет директора, кабинет бухгалтера. Вся проводка, сантехника, чтобы только все сделано. Насколько здесь работает? То есть здесь получается кирпич есть? Верхний этаж уже готов. До конца года, да. Сывӕллӕтты лагеры территорийы уыдзӕн административон, хӕдзарадон, тезгъо кӕнӕн ӕмӕ спортӕй архайӕн бынӕттӕ, амфитеатр, афтӕ ма цӕрӕн коттеджтӕ. Ныридӕгӕн кусджытӕ фӕуд кӕнынц мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Отделочные работы ведутся. В общем, Вот они как были рассчитаны, на сколько человек? Вот одна комната. Один коттедж на 30 человек. На 30 человек. 200 четырехместный, 208-местный. Бӕстыхӕйттӕ уал фыццаг рӕстӕг хъарм кӕндзысты электронон системӕтӕй, фӕлӕ республикӕ газификацигонд куы рцӕуа, уӕд ӕрдзон газ уагъд ӕрцӕудзӕн ацы объектмӕ дӕр. И все котельни, которые вот, в каждом здании, вот в пяти зданиях, они тоже уже здесь, и бойлера уже здесь как бы уже поставили. Да, мы же проект не меняем. Проект пока не меняется. Это на случай, если, допустим, будет возможность газифицировать, то мы можем без проблем его уже не раскапывать, там никакие траншеи, его уже заложить в таком виде. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ма бахаста фӕндон, цӕмӕй балконтӕ ӕхгӕд ӕрцӕуой, ома сыл сӕвӕрой рудзгуытӕ, цӕмӕй ӕвзӕр боныгъӕдты дон мидӕмӕ ма кӕла. Можно их сделать раздвижными. Чтобы зимой можно было вот выйти, чтобы она можно было посидеть. Подумаем, решим, как это все сделать. Дмитрий Вольвач куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ улӕфджытӕн хъӕуы сӕрмагонд хиирхӕфсӕн ӕмӕ культурон ахуырадон программӕ саразын. Я думаю, что, может быть, действительно как-то с нашими коллегами из Сириуса какие-то совместные программы разработать, чтобы был обмен опытом, и обмен программами, методиками, преподавателями, да, но чтобы здесь заполнение было полное, и чтобы в большую часть времени объект служил тем целям, которым он предназначен, то есть вот социально-культурному развитию детей, воспитанию. Делегацийы уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кодтой 13 коммунары уынгыл цы хид арӕзт цӕуы, уый дӕр. Объекты ис проблемӕтӕ сӕрмагонд техникӕ ӕмбӕлон уагыл кӕй нӕ кусы, уый аххосагӕй, фӕлӕ куыстыты темптыл не ндавы. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вульвачы. Дзырд цыд социалон-экономикон ӕмгуыстадыл. Уӕрӕсейаг делегацимӕ йӕхимӕ райста хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, февралы мӕйы ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты райстой вазыгджын фарстытӕ. Дмитрий Вольвач банысан кодта, абон Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр фырттӕ сӕ цардыл ӕнӕаууӕрдгӕ кӕй хъахъхъӕнынц нӕ сывӕллӕтты сабыр сомбон. Ӕмӕ та ацы фыдӕвзарӕн рӕстӕг дӕр нӕ адӕм сты иумӕ. Финансты министр Цӕрыкъаты Хъазбег куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ 2024 азы Уӕрӕсейы финансон фӕрӕзтӕ радих кодтой 5 миллиард ӕмӕ 892 мин сомы. Уыдонӕй ныридӕгӕн нӕ республикӕ райста сӕ 2%. Паддзахады сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдарӕй нысангонд ӕрцыд Гӕбӕраты Алан. Раздӕр уый уыд Дорэкспострой-ы сӕргълӕууӕг. Цхинвалы ӕвдыст ӕрцыд кинофильм «Ценность мира» Юлиус и Этель Розенберги. Фильмӕн презентаци саразыны тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыдысты уазджытӕ. Уыдоны йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент Гаглойты Алан фембӕлд дзуттӕгты культурӕ, традицитӕ, ахуырад ӕмӕ зонады фонды бындурӕвӕрӕг Михаил Черновимӕ. Беларусы Республикӕйы Европӕйаг интеграцийы проблемӕты фӕдыл центры директор политолог Юрий Шевцов ӕмӕ профессор, философон зонӕдты доктор Юрий Плюснининимӕ. Цхинвалмӕ уазджыты ӕрцыды нысан у, цӕмӕй презентаци саразой фильм «Ценность мира» Юлиус и Этель Розенбергийӕн. Фильм ацы бонты ӕвдыст ӕрцыд паддзахадон университеты. Президент арфӕйы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн. Сегодня нам вместе очередной раз приходится отстаивать нашу историю, наш сегодняшний день и строить наше общее будущее. Мы понимаем, что вокруг Российской Федерации сегодня сплотилось все, практически все постсоветское пространство, все те национальности, которые себя считают частицей русского мира. И это показывают представители всех национальностей, в том числе и на деле участвуя в специальной военной операции. Южная Осетия исторически себя считала частицей русского мира. Мы свой вектор определили очень давно. И мы всегда с гордостью отмечаем, что этот вектор направлен в сторону Российской Федерации. И без всякого преувеличения все жители Южной Осетии видят свое будущее в той конструкции, которая сегодня, которую сегодня строит президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Михаил Чернов бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй. Сейчас прибыть в Южную Осетию, как гражданину Южной Осетии, как другу Южной Осетии, я, в общем-то, себя от нашей республики не отделяю. Чем сложнее времена, тем больше нам хочется приезжать. Тем это, наверное, важнее, и тем, наверное, это нужнее и для нас самих, и для республики. В это непростое время народ Южной Осетии оказался одним из первых народов Российской Федерации, который встал на защиту Родины, встал на защиту в рамках специальной военной операции и который всегда готов быть первым. Это, конечно, видят и в Москве, и ценят, и это все знают. Уый фӕстӕ Михаил Чернов президентӕн радзырдта кинофильмы тыххӕй. Ома ацы киноныв у актуалон абоны бон. Уымӕй дӕр дунейыл цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдонмӕ куы акӕсай, уӕд. Привезли сюда фильм, который снял фонд поддержки еврейской культуры. Я являюсь его руководителем и единственным учредителем. И этот фильм про мир, это фильм о Розенбергах, это фильм о том, что нам всем очень нужно и в Южной Осетии, и в России, и во всем мире, это предотвратить эскалацию этого конфликта в какие-то совершенно неприемлемые формы, угрожающие всему человечеству. Мы этот фильм привезли, показали в Юго-Остинском университете, очень внимательно смотрели, совершенно замечательные студенты. Юрий Шевцов уӕлдай банысан кодта Хуссар Ирыстоны фӕлтӕрддзинад паддзахад саразыны хъуыддаджы. И то, что вы 30 лет, в общем-то, существуете вот как самоуправляющееся от сегодня и независимое государство, Это с точки зрения международных отношений, в общем, большой, очень срок, и это уникально. Вы где-то стихийно, где-то сознательно, но вы обрели уникальный опыт решения многих задач. Ни у кого на постсоветском пространстве из похожих государств такого опыта нет. Там Абхазия имеет выход к морю. Ну, да, у всех лучше вообще-то положение, чем у вас. И меня вот всегда впечатляло в вашем государственном творчестве то, как вы нащупали для себя место в контексте российской внешней политики. Афтӕ ма уазджытӕ сӕ хъус аздӕхтой нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ позитивон ивындзинӕдтӕм ӕмӕ нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинадмӕ. Юрий Плюснин дӕр радзырдта Цӕгат Ирыстоны йӕ иртасӕн куыстыты фӕдыл ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Я специально в 19 году, точнее, да, в 19 году обследовал все районы Северной Осетии. И у меня в книжке, которую только что вот издал в прошлом году, как раз несколько районов Осетии, и Дигора, и Алагир, и Ардон, и Чкала, они все описаны. И вот у меня возникло даже желание и намерение сопоставить, потому что эти описания, они на самом деле многое дают власти для понимания того, что собой представляет население, каков потенциал этого населения, что от него можно взять и что ему надо дать. И вот этот момент, мне кажется, тоже очень может быть полезный и нужный для республики. Тем более действительно уникальное и политическое положение, и пространственно-географическое положение уникальное. Фембӕлды кӕрон президент Гаглойты Алан банысан кодта, йӕ хъус лӕмбынӕг кӕй дары Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы ӕрцӕугӕ цаутӕм ӕмӕ, зӕгъгӕ, ацы уӕззау рӕстӕг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын. Черкъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад та архайы радон хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныныл, афтӕ ма архайынц районы нуазыны доны проблемӕтӕ аиварс кӕныныл дӕр. Знауыры районы Цъирлаты хъӕуы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндагы арӕзтадмӕ. Куыстытӕ райдыдтой раззаг къуырийы ӕмӕ фӕуыдзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ хӕрзарӕзт кӕнынц районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ, сӕрмагондӕй Цъирлаты ӕмӕ Фарны хъӕутӕм. Цъирлаты хъӕу абоны онг бакодтой стыр куыст. Хъӕуы Знауыры поселокимӕ цы сӕйраг фӕндаг бӕтты, уый араст кодтой. Йӕ дӕрддзӕф у 2700 километры. Мит ӕмӕ къӕвдатӕ бахордтой фӕндаг ӕмӕ фехӕлд. Хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацимӕ, цӕмӕй сын сцалцӕг кӕной фӕндаджы ацы хай. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕн ӕмӕ фӕуыдзысты цалдӕр бонмӕ. Сӕйраг куыстытӕй дарддӕр ма кусджытӕ цалцӕг кӕнынц фӕсфӕндӕгтӕ дӕр. Адон сты Знауырӕн йӕ планы, нӕ планы куыстытӕ. Ацы фӕндаг мӕнӕ райдыдтам аразын, фыццагыл ныккалдтам гайка, иннӕ кӕлӕн мӕнӕ ахуыдтаг ӕвнуд, материалӕй рассӕуы. Куыд нӕ асфальт афтӕ сӕттӕ кӕнӕм. Ацы объекты рӕстӕг кусы 10 адӕймаг. Техника сыппар КАМАЗы, иу грейдер. GCV мӕнӕ кӕлӕ доны сливтӕ забиты сты, ола уже лет 20-30 уже остановились. مثلا من сыгъдӕг кӕнӕм сӕмӕй донӕн асӕрӕн куы нӕ уӕдта фӕстӕмӕ фӕндаг фехӕлджери. Ой хаёл шидар дӕмбӕл афтӕ саразын. Ахӕм куыстытӕ ма цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад бакӕндзӕн Фарны хъӕуы дӕр. Ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц сӕхи, ласынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Ногӕй ма дзы арӕзт ӕрцӕудзысты уынджы рухсытӕ. Раздӕр ма ацы хъӕумӕ ӕрбауагътой дон дӕр. Уым дӕр уже планировка сӕттӕ у, йӕ материал дӕр нӕм ис. Рухсытӕ сын хъуамӕ сӕвӕрӕм, дон сын бауагътам хӕдзӕрттӕм алкӕмӕ дӕр. Мӕ уже мӕ Знауыры фарсмӕ ис, и то, что Знауыры уӕлӕ иу сыкъау дӕр нӕ цалдӕр аз ацы проблема уыди, шы доны проблема, шы фӕндагы проблема. Мӕнӕн бахатыдысты мӕ сын уыдонӕн дӕр ближайшее время сӕ хабӕрттӕ сараздзысты. Ӕрвылаз дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлтты пъланмӕ хаст ӕрцӕуы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ хъӕуты донӕй сифтонг кӕныны фарст. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон кусынц хъӕуы цӕрджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ дӕр ӕмӕ сӕ сӕ уавӕр куыд амоны, афтӕ сӕ скъуыддзаг кӕнынц. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынынады проект «Дзырд» цӕуы телекӕсджыты зӕрдӕмӕ, йӕ хайадисджытӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй. Цалдӕр хойы фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн йӕ уӕлахиздзау. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» проект поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс «Дзырд» бахӕццӕ финалӕй иу цыппӕрӕм хаймӕ. 36 хайадисӕгӕй равзӕрстой 15 ахуырдзауы. Цӕттӕ сӕ кӕны журналист Джиоты Оксана ӕмӕ артист Мамиты Гри. Тынг ӕхсызгон у мӕ ин омдан мӕ хайадджы исын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ног фӕлтӕр кӕсой ирон ӕвзагыл мӕ зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм проекттӕ хъуамӕ алы аз дӕр сӕуиккой, тынг ахсджиаг проекттӕ сты, тынг хорз проекттӕ сты. Мӕ Ирӕн мах ацы проект исӕм хатт, фӕлӕ иннӕ дӕр куыст кӕнӕд исӕм ӕрмӕст махмӕ, фӕлӕ ӕндӕр скъолатӕй дӕр, ӕндӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Проект дзырд райдыдта ацы азы январы мӕйы. Кастингы хайад райстой 200 сывӕллонӕй фылдӕр республикӕйы алы къуымтӕй. Конкурсы хайадисджыты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕхӕдӕг фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ахуыр кӕнынӕн ма сын ӕххуыс кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц, тынг хорз ӕнтыстытӕ сын ис, тынг размӕ рацыдысты. Ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ тых хуыздӕр ӕвзарын райдыдтой, аивадон фӕрстыл фӕцайдагъ сты. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕн фӕнды Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грийӕн стыр бузныг зӕгъын, ахӕм мидисджын проекттӕ кӕй уадзынц нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн, цӕмӕй нӕ кафт размӕ цӕуа, нӕ зард размӕ цӕуа, нӕ ирон дзырд, нӕ ирон мыр ма фесӕфа. Конкурсы финалмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц телекӕсджытӕ. Проекты уӕлахиздзау чи суыдзӕн ӕмӕ сӕйраг призы хицау чи бауыдзӕн, уый нырма не ргом кӕнынц. Тынгдӕр тыхсын райдыдтой жюрийы уӕнгтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ куыд дарддӕр, афтӕ зынӕй-зындӕр у хуыздӕрты равзарын. Ӕз зӕгъдзынӕн, канд районы сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма джихерын чи баззад, иуылдӕр сты курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ма кӕрӕдзийӕ иуылдӕр дих кӕнынц, алкӕмӕн дӕр джиуырыссагау куыд фӕзӕгъын байдайынц своя изюминка. Мӕ уый тыххӕй алы хатт хаттӕй-хатт мадӕймаг куы ӕрбасӕмбӕлдау, уӕд та нӕуӕг сӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдау сывӕллӕттӕ. Ахъуыды ма кӕс, ос фӕлтӕр баиу кодта хосы проект. Хистӕр кары вӕййы жюрийы ӕвзонгдӕр бынтон сывӕллӕттӕ Сӕгат Хуссар Ирыстон районтӕ ма уымӕй хуыздӕр сӕ хъуымӕ. Нӕ телеканалы къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй проектӕн ис бӕрзонд рейтинг ӕмӕ стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ. Кастинг равдыста, куыд бирӕ сывӕллӕтты фӕндыд проектмӕ бахауын. Уый та нысан кӕны, сывӕллӕттӕ кӕй уарзынц сӕ мадӕлон ӕвзаг. Телекӕсджытӕн алӕвӕрдмӕ бакӕсыны фадат вӕййы ӕрвылхуыцаубон дӕр. Дзырд эфиры рацӕуы информацион рауагъд афӕлгӕсты фӕстӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театр йӕ спектакль «Хивӕнд чызг» равдыста дзӕуджыхъӕуккаг аивадуарзджытӕн. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ та цӕгатирыстойнаг Ирон театр йӕ спектакль равдисдзӕн Цхинвалы. Горӕт Дзӕуӕджыхъӕуы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Уильям Шекспиры пьесӕ «Хивӕнд чызг». Театры коллектив уырдӕм ацыд Цӕгат Ирыстоны театры фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ хъарм зӕрдӕимӕ сымбӕлдысты нӕ артисттыл. Зал ӕмыдзаг уыд, ӕмӕ театруарзджыты къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, артистты хъаз сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Ирон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг бузныг загъта артисттӕн сӕ аив ӕмӕ цымыдисон хъазты тыххӕй. Зӕгъгӕ, мах хъуамӕ кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр цӕуӕм ӕмӕ нӕ ахастытӕ ӕнгомдӕр кӕной. Амондджындӕр, ӕвӕццӕгӕн, национ театртӕй иу дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр иунӕг театр. Махӕн та Цӕгаты дӕр и театр, Хуссары дӕр и театр. Уӕллӕй хъӕзныг адӕм стӕм. Абон не фсымӕртӕ ӕрцыдысты ӕмӕ мӕ тынг фӕнды рагӕй дзурын уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй мӕй иу хатт Хуссар Ирыстоны театр йӕ сценӕйы хъаза. 11-ӕм майы та Цӕгат Ирыстоны Ирон театр ӕрцӕудзӕн Цхинвалмӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн спектакль «Король Лир». Ирыстоны дыууӕ театртӕн дӕр сӕ репертуартӕ сты хъӕздыг. Ис сын цы равдисой, уый. Хъӕздыг сты куыд драмон, афтӕ комедион жанртӕй дӕр. Ныр ӕппӕт дӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй ацы фембӕлдтытӕ уой арӕхдӕр ӕмӕ мах дӕр райгонд уыдзыстӕм, цыма Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрцӕуат, уӕд, банысан кодта Дзуццаты Тамерлан. Хуссар-ирыстойнаг режиссер Челӕхсаты Эдуарды ӕвӕрд спектакль «Хивӕнд чызг» ӕвдыст цӕудзӕн уырыссаг ӕвзагмӕ синхронон тӕлмацимӕ дӕр. Черкъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.